الله صلى الله عليه وسلم ولنيل البركة والمنفعة والنجاح والفلاح والحفظ والحراسة وسلامة من البلاء والوباء والفتن ما ظهر منها وما بطن بحق لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولنزول الرحمة والمؤونة والمكاشفة واللدن والكرامة والحكمة علينا جميعا وعلى أزواجنا وذرياتنا وبناتنا ومشايخنا وأساتذتنا وطلابنا ومريدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات بنيات الفتوح بنيات جلب الرزق بنيات سلامة والعناية والوقاية من الأسقام والأمراض وقرانة بنيات تيسير كل أمر عسير بنيات تسخير جميع قلوب المسلمين وبنيات حسن الخاتمة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي والمؤمنين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ya maulana ya Allah ilman nafi'a wa 'amalan maqbula wa rizqan halalan tayyiban mubarakan wasi'an katsira ma'a rahati liqulubina wa abdanina wa anta radin 'anna ya maulana ya Allah ya akramal akramin wa ya arhamar rahimin. Allahumma ya muallima Adam wa Ibrahim 'allimna wa ya mufahhima Sulaiman fahimna wa ya mufaqiha Ibni Abbasin faqihna birahmatika wa anta arhamur rahimin. Qala al-musannif wa huwa Syekh Jalaluddin Al-Mahali rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi kutubihi fid dunya wal akhirati amin. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Saba ayat 14. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Saba ayat 14. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma qadaina alaihi ala Sulaimana al-mauta ay mata wa makasa qa'iman ala asahu haulan maitan wal jinnu ta'malu tilkal a'mal asyaqah ala 'adatiha la tash'uru bimautihi hatta akalat al-aradatu asah fa kharra maitan ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ardi masdaru uridat al-khasabah bil bina'in lil maf'ul ay akalatha al-aradah taqulu min sa'atah bil hamzi wa tarkihi bi alifin asah li'annaha yunsa'u yutradu wa yusjaru biha. Falamma kharra maitan ay tabayyanatil jinnu in kashafa lahum an mukhaffafatun ay annahum law kanu ya'lamunal ghaiba wa minhuma ghaba anhum min mauti Sulaimana ma labithu fil adzabil muhin ay al-amali syaqi lahum li dhannihim hayatahu khilafa dhannihim ilmal ghaibi wa ulima kaunuhu sanatan bihasabi ma akalathul aradah minal asa ba'da mautihi yauman wa lailatan masalan. Laqad kana li sabain bisorfi wa adamihi qabilatun summiyat bismi jaddin lahum minal arab fi maskanihim ay bil yaman ayatun ay dalatun ala qudratillahi ta'ala jannatani badalun an yaminin wa shimalin ay an yamini wadihim wa shimalihi wa qila lahum kulu min rizqi rabbikum washkurulah ay ala ma razaqakum minan ni'mah fi ardi Saba baldatun tayyibatun ay laisa fiha subakhun wala ba'udah wala zubabah wala burghus wala aqrab wala hayyah wa yamurul gharibu fiha wa fi thiyabihi qamlun kumlun fayamutu litibi hawaiha wallahu rabbun ghafur fa'aradu an sukrihi wa kafaru fa arsalna alaihim sailal arimi jam'u urmah wa huwa ma yumsikul ma'a min bina'in wa ghairihi ila waqti hajati ay saili wadihim al mamsuk bima dzukira fa aghraqa jannatayhim wa amwalahum wa baddalnahum bi jannatayhim jannataini dhawatai ay tasniyatu dhawatin mufradun alal asli ukulin khamtin ay murrin bus'ain bi idafi ukulin bi makna makulin wa tarkiha wa yutafu alaihi wa aslin wa syai'in min sidrin qalil.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, bismillah. Ngodoi keputusan Allah telah terjadi. Ala Sulaiman yang atas Sulaiman, Allah mutusi kita mutusi al mauta ing mati, ing kapundhut. Nabi Sulaiman wae mati yang sing sugih kaya ngono wae mati, apalagi kalian-kalian yang ora sugih. Lah mesti mati nih kan. Ai mata tegese mati sapa Sulaiman, wa makasalan meneng sapa Sulaiman, qaiman hale wong kang ngadeg ala asahu ing ngatasé tongkate Sulaiman haulan ing dalam setahun. Matine ngadeg kan, hebat kan, setahun pisan, ora lugur, ora tiba, enggak jatuh. Maitan hale mati, ngadeg setahun padahal dalam keadaan beliau meninggal, berdiri itu. Jaduk berarti kan, mukjizat ini berarti. Nek dukun ya jaduk berarti. Ini Nabi Sulaiman bukan dukun, nabi, berarti kan mukjizat. Titik. Wal jinnu tawi jin iku ta'malu ijeh mergawe apa jin tilkal a'mala ing mengkono-mengkono pira-pira pergawean asyaqata kang berat ala adatiha ing ngatasé kebiasaane al jin. Latas uru hale ora krasa sapa jin bimauti kelawan kapundhute Sulaiman hatta akalat sehingga mangan apa al aradatu apa rayap asahu ing tekene Sulaiman. Sausi tekene dipangan rayap entek fakharra mongko jungkel sapa Nabi Sulaiman maitan hale mati. Madallahum ala mautihi illa dabbatul ardi. Madalla ora nuduhake hum ing jin ala mautihi ngatasé jin lan keluargane mestine. Sebab keluargane ya ora ngerti nek kabundut Nabi Sulaiman. Berarti ora mangan setahun, tengok-tengok ngadeg tok. Hum ing jin lan keluargane. Keluargane siapa? Keluargane Sulaiman. Ala mauti ngatasé kapundhute Sulaiman ora nudono apa illa dabbatul ardi apa kecuali apa kecuali gegremetane rayap, gegremetane rayap. Lafat ardi iku masdaru uridot al khosabah. Mas dari lafat uridot al khosabah artinya uridot dirayapi apa al khosabatu apa kayu. Lafat uridot bil binai kelawan bangunan lil maf'uli marang maf'ul. Uridot maknanya apa uridot? Ai akalat tegese mangan ha ing khosabah apa al aradatu apa rayap. Takulu kang mangan apa dabatul ardi min sa'atahu ing tongkate Nabi Sulaiman. Lafat min sa'atah bil hamzi kelawan maca hamzah min sa'atah wa tarkilan tinggal hamzah bi alifin kelawan ganti alif min sa'atah koma apa manane min sa'atah ai asahu tegese tongkate Sulaiman koma li anna kana sak temene asahu utawa min sa'ah ya kena li anna kana sak temene min sa'ah iku yun sa'u digawe apa yunsa iku digawe apa digawe mundur wa yutra tutur digawe nolak wa yujarun digawe nyegah apa biha min saah. Fala makharra mongko ing dalem semangsane jungkel sapa Sulaiman maitan hale kapundhut hale mati tabayyarat mongko dadi pertelo dadi jelas gamblang welang-welang apa aljinnu apa jin ai ingkasafat kese terbongkar terkuak lahu maring jin apa sing terbongkar apa sing dadi jelas apa sak temene jin an iki mukhaffafatun iku diringanake asale annahum ai annahum tegese sak temene jin iku laukanu lamun ana sapa jin ana iku ya'lamuna padha ngerti sapa jin al ghaiba ing barang sing gaib barang sing samar barang sing gak tampak mata. Wa minhu lan iku setengah saking al ghaib mau tawi perkara ghaiba kang samar apa ma anhum saking jin. Bayane mah min mauti Sulaiman saking kapundhute Nabi Sulaiman. Andai kata dia tahu, jin kok tahu Nabi Sulaiman, andai kata jin tahu kalau Nabi Sulaiman itu udah meninggal,
andai kata jin itu tahu barang gaib, maka jin itu pasti akan tahu bahwa Nabi Sulaiman udah meninggal. Karena beliau berdiri dalam keadaan meninggal 1 tahun. Fil adzabi, engko tak terangno. Wa minhu maghaba min mauti Sulaiman, malah bisu mongko ora meneng sapa jin fil adzabi dalam siksa al muhini kang menghinakan. Kerja rodi sebab dipati jam deh. Ay al amali tegese penggawean asyaki kang berat lahum kedue jin. Lidzannihim krana nyonone jin hayatahu ing uripe Nabi Sulaiman. Nyono khilafadzonnihim ing nulayani penyanane jin nek nyono ilmal ghaibi ing ngaweruhi barang gaib. Goroh berarti wong jin niku. Titik. Wa ulima lan den kaweruhi apa kaunuhu anane apa jeneng anane mati iku sanatan ing dalem setahun. Kok iso ngerti setahun piye no? Iku bihasa bima khabare kana. Iku bihasa bima iku kelawan milang-milang perkara akalat kang mangan hu ing mah apa al aradatu apa mau rayap minal aso saking tongkat ba'da mautihi ing dalem sause kapundhute Sulaiman. Dijajal karo orang saat itu. Yauman ing dalem sedina walailatan lan ing dalem wengi. Masalan kelawan umpamane. Laqad kana yang teman-teman ono iku li sabain kedue negara Sabak. Lafaz sabain bisorfi kelawan tanwin. Sabain wa adamihi lan ora anane tanwin li sabaa. Koma, apa sabak iku Kang? Ai qabilatun iku qabilah. Sumiat kang diarani apa qabilah bismi jaddin kelawan jenenge mbae. Lahum kedue qabilah. Minal Arabi saking wong Arab. Nama kakek fi maskanihim iku ing dalem laqad kana li sabain fi maskanihim fi maskanihim ing dalem ya gak usah iku fi maskanihim ing dalem omahe Sabak bil Yaman ing dalem Yaman. Dadi Sabak iku ning Yaman, nek Nabi Sulaiman ning Palestina. Wah, jarene ana buku, aku ora tau maca. Jarene krungu ana buku ngarang wong Indonesia ngarani Nabi Sulaiman iku sing gawe Borobudur. Terus manggone nang Sleman. Terus Sabak iku ning Wonosobo. Wong saking kurang kerjaan wong. Berarti nek Nabi Sulaiman nang apa jenenge nang Kebumen apa ndi nang Sleman berarti Masjid Raya Yogyakarta iku Masjidil Aqsa berarti. Berarti Kanjeng Nabi Isra Mi'raj sangka Mekah mara Indonesia berarti. Mara kan minal Masjidil Haram ila Masjidil Aqsa. Masjidil Aqsa itu jelas ulama sepakat yang buat itu Nabi Sulaiman. Sing danani Nabi Sulaiman. Berarti nek iku gawe Nabi Sulaiman berarti Nabi Muhammad tau rene. Omongane wong sing nganggur-nganggur. Jelas-jelas ingin terangno bil Yamani ing dalam kota Yaman. Apa sing ana ayatun apa ayat? Aidalatun tegese petunjuk ala kudratillahi ing atase kekuasaane Allah taala. Jannatani rupane rong kebun. Lafaz jannatani badalun dadi badal. An yaminin saking arah tengen wa shimalin arah kiwa. Ai an yamini wadihim tegese saking arah tengene jurange wong Sabak. Wa shimalihi lan jurang kiwane Sabak. Koma wakilalan den ucapake lahum maring Sabak, penduduk Sabak, kulu min rizki rabbikum. Kulu mangano sira kabeh min rizki rabbikum saking rezekine pangeran sira kabeh. Waskuru lan syukura sira kabeh lahu maring rizki rabbikum. Ay alama ing atase perkara utawa alama alale taklil. Alama krana perkara, kenapa kamu disuruh syukur? Alama krana perkara rozaka kang wis paring rezeki sapa rabbukum ing ma kum ing sira kabeh. Bayane ma minan nikmati saking kenikmatan fi ardi Saba in atau fi ardi Saba a. Fi ardi Saba in ya berarti kamu mengikuti pendapat yang dia itu sorof tanwin, Saba a berarti ghairu munsharif. Fi ardi Saba in dalam tanah Saba baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Utawi Sabak iku baldatun iku negara thayyibatun kang bagus. Ailaisa ora ana iku fiha ing dalem baldah apa subahun apa ya subahun jam subah wa ya al ardu dzatul milah
Subah iku tanah sing mambu asin. Ya gampang-gampangan tanah sing ora subur. Lawane ora subur seperti apa? Tandus, gresang. Laisa kang ora ana, laisa ora ana via dalam baldah apa subahun apa tanah gersang. Di tanahnya subur kabeh. Ora ana sing gersang blas. Wala baudatun. Lan ora ana apa nyamuk. Wis, ning kono turu aman Kang. Ora ana nyamuk. Zaman semono, tapi saiki ya lamuk akeh ning Yaman. Tanya aja anak-anak yang belajar di Ahqaf itu. Wih, lamuknya gede-gede. Wala baudu, wala zubabatun lan ora ana apa laler. Laler ora ana. Wala burghus lan ora ana apa burghus. Apa burghus? Burghus itu hayawan cilik sing biasanya metu sore-sore atau pagi itu loh. Sing wakeh napa? Lumut. Sambar mata. Yang kecil. Apa jenenge? Lu nek Jawa aku jenenge lumut, cara bahasane nyong. Lumut. Kewan cilik-cilik iku lho. Ah iki gak lamuk kan? Iki lho. Wah, iki berarti apa jenenge iku? Kewan cilik sing burghus. Buka dhewe nang burghus. Ya burghus iku kewan cilik sing biasanya muncul pagi-pagi nalika kabar subuh iku metu sing ndur sirahmu. Senenge nang dhuwure sing ireng-ireng. Nek nang aku ora kan aku putih. Nek nang wong ireng-ireng kok biaya ireng mesti burghus akeh iku. Sore-sore sampai maghrib wis akeh. Sambar mata. Nyamuk mau mbah wis mbah, mbah. Ono aja terlambat ngaji ra. Apa burghus? Ya wis mani apa mau sambar mata. Ya wis gak apa-apa, dosa awakmu lho ya. Wala burghus lan ora ana apa sambar mata. Ini sambar gledek. Wala aqrabun lan ora ana apa kalajengking. Ha iki aku tahu, skorpion. Oh, keren kan. Makna krene skorpion. Maknane wong kampung kala jengking. Wala hayyatun lan ora ana ular, apa ular. Ular. Hayah ku ular. Snack. Makanan kamu yang ono Tegal, snack. Kan ana warung snack itu sate apa sih makanan apa? Sate apa sih biasanya nang Tegal itu? Sate apa sing sate ulo, snack apa? Apalah. Kowe wong Tegal ora ngerti malah. Titik waya murlulan lewat sapa al-gharibu sapa wong asing fiha ing dalem Sabak wa fi siabilan hale iku ing dalem pakaiane al-gharib kumlun utawi tumo fayamutu mongko mati apa kumlun liti bi hawaiha masyaallah krana bersihe hawane Sabak. Misalnya benda iki Sabak ana santri anyar ana tumane sirahe misale langsung tumane mati. Langsung gak usah dikei rinso, gak usah dikei beklin, langsung mati. Saking hawane bau bersih. Oh, corona anti corona. Lele. anakku kuwi esuk-esuk mesti lele. Tak kira apa tibake orang dagang lele anti corona. Ya kan ngomongin lele anti corona, kurang kerjaan ngerti momen-momen sing tepat. Jadi lelene ke anti corona. Makane kowe nek mangan lele iku ora kena corona. Sing tuku bento pisan, sing ora kena corona ku lelene, nek kuwi kena. Nek awakmu tetep kena corona, sing ora kena ku lelene, Kang. Lelene ora kena corona, tapi sing mangan corona, kesemangan corona. Sing mangan lele iku kena corona. Wallahu tawi Allah iku Rabbun pangeran Ghafurun kang banget ngapurane. Titik. Ini masih melanjutkan tentang Nabi Sulaiman. Kemarin diterangkan bahwa Nabi Sulaiman itu nabi sing sugih. Nek cara kitab selama di dunia ini ana wong loro sing Islam sugih lan ana wong loro kafir sugih. Paling sugih gak ana sing bandingi. Sing dari kelompok Islam sing sugih dua ini adalah satu Nabi Sulaiman alaihissalam, sijine Iskandar Dzulqarnain nek ora salah. Terus wong kafir ana loro maneh sing sugih-sugih. Siji Bukhtanasor, sijine Qarun. Sugih loro. Ki sing kelompok kafir Islam. Nabi Sulaiman ku nabi sak zaman karo Nabi Daud abai. Nabi Daud kan kemarin diterangkan bahwa beliau itu nabi sing dadi raja sebab beliau mampu membunuh Jalut. Raja sing sombong jenenge Jalut, akhirnya Daud dikei separuh negara.
separuh negarane Talut iku dipimpin Nabi Daud. Nabi Daud iku terkenal ahli ibadah. Makanya Nabi Daud alaihissalam itu dapat mukjizat. Mukjizatnya apa? Kalau beliau maca tasbih, zikir, itu gunung, burung, pohon-pohon disuruh oleh Allah ikut menyertai Nabi Daud. Sampai diceritakan Nabi Daud itu saking wedine karo ahli ibadah beliau, ahli ibadah. Makanya ada hadis sahih mengatakan api-apike posone Nabi Daud. Api-apiknya salatnya Nabi Daud. Pernah dengar nggak itu seperti itu? Denger ora tau apa meneh nglakoni awakmu. Posone Nabi Daud iku piye? Posone itu sedina poso, sedina ora, sedina poso, sedina ora. Tapi beda karo cah santri saiki nek zaman Nabi Daud puasa seperti itu niate taqarrub ilallah, mendekatkan diri karo Gusti Allah. Nek santri saiki poso Daud goleke kejadukan. Kuwale kan ya malah gak jaruk-jaduk bodoh nih akhir kelebon jin. Nah, nek cara aku malah lebih baik santri ora usah poso, sing penting kiyang belajar. Daripada kamu rajin poso Daud 3 tahun, 7 tahun, bagus puasa Daud. Bagi anak yang tidak mondok. Nek yang mondok tugasmu ku belajar. Belajarmu ku wiridan. Awakmu nyekel kitab ku dianggap tasbih. Wong duwe ilmu ku wong ahli ibadah karo wong duwe ilmu mulya endi Kang? Mulya loro ne. Ya iya lho Mbah. Kon milih ya ahli ibadah karo ahli ilmu, wong duwe ilmu karo wong ahli ibadah karo ahli ilmu mulya endi? Mulyaan ilmu. Iki contohnya kayak Nabi Daud. Nabi Daud itu ahli ibadah. Nabi Sulaiman ahli ilmu. Oh winter. Wa wahabna li Sulaiman bla bla kan itu. Kok wa wahabna wa alhamna ya. Wa alhamna wa fahamna li Sulaiman. Allah memberikan kefahaman untuk Nabi Sulaiman. Berarti dikei ilmu sing benar-benar kepahaman. Otaknya itu dibuat untuk berpikir, memahami ilmu agama, memahami ilmu Gusti Allah. Nabi Sulaiman terkenal pinter. Cerdas, ilmunya akeh, ilmu laduni, ilmu kasawi, pokoknya pinter. Nabi Daud ahli ibadah, poso ora, aku Nabi Daud. Nabi Daud nek bengi ku nek salat malam dijadikan 2, separuh turu, separuh malamnya terus beliau digunakan untuk ibadah, kemudian 1/6 yang terakhir digunakan untuk tidur, kemudian bangun lagi. Seperti itu. Bayangno dhewe kira-kira pirang jam itu Nabi Daud. Ahli ibadah. Sampai ada riwayat Nabi Daud itu nek ibadah nang juru ruangan kamar itu nek sampai nangis, sampai rumput-rumput di kamar beliau tumbuh. Gara-gara kena air matanya Nabi Daud. Kamu juga nangis kan? Tapi nangis mikirno utang. Nangis mikirno utang, nangis pacarmu selingkuh, akhirnya kena nangis. Nabi Daud itu nangis mikirno Gusti Allah, nangis mikirno neraka. Iku Nabi Daud. Ahli ibadah. Mulane biasane wong nek ahli ibadah iku dongane mandi. Tapi ora pate opin biasane lho. Tapi nek wong pinter, ahli maca kitab, ahli mutolaah, ahli ngajar, kiai yang ahli kitab seperti itu biasane dongane ora pate iki aja ngomong-ngomong ya rahasia iki. Aja ngomong kiai. Iku biasane dongane ora pate mandi. Tapi sing ahli ibadah, ilmu hikmah seperti itu dongane mandi. Ya, kowe nek njaluk donga iku njaluke wong ahli hikmah seperti kaya Nabi Daud. Tapi takok ilmu. Nek takok ilmu, takono nang ulama sing duwe ilmu. Jadi wong iku ana tempate dhewe-dhewe. Tak kasih contoh yang membuktikan Nabi Sulaiman itu lebih pinter. Mulane teng Quran itu ora ono, gak ada dalam Quran seorang ayah dan anak. Apabila anak itu mengalahkan ayahnya, itu gak akan dibahas oleh Al-Quran kecuali kalau anak itu mengalahkan ayahnya dalam aspek ilmu. Iku rahasianya Quran. Saya ulang, neng Quran iku nek ono bapak karo anak, iku nek misale anake lebih hebat daripada bapake, iku Quran ora tau bahas. Gampang-gampang seperti itu. Sunnah Allah gak tau bahas kecuali nek anak mengalahkan ayahnya dari aspek contohnya seperti ini. Nabi Sulaiman itu dibahas tentang keilmuannya oleh siapa? Oleh Allah. Karena memang kenyataannya Nabi Sulaiman lebih alim, lebih berilmu tinimbang Nabi Daud.
Nek kekayaane gak tahu dibanding-bandingno kayaane Nabi Sulaiman karo Nabi Daud, enggak ada. Itu hebatnya. Coba ada lagi Nabi Yusuf. Nabi Yusuf itu anaknya sapa? Nabi Yakub. Nabi Yakub putrane Nabi Ishak. Ishak putrane Nabi Ibrahim. Nabi Yusuf alaihi salam dikasih ilmu oleh Allah, ilmu iso nakbirno mimpi. Dibahas karo Quran. Ilmune ngalahno abahe. Tapi sing liya-liyane gak dibahas. Dibahas adalah ilmu Nabi Yusuf iso mentakbir mimpi. Nek ilmu iku pokoke kondang. Ilmu iku pokoke mulane kamu beruntung iso dikei kesempatan Gusti Allah golek ngil. Tak kasih contoh. Contohnya Nabi Sulaiman lebih faham, lebih detail ilmunya mengalahkan abahnya. Dulu itu ada orang ada orang kakak adik, anggaplah misalnya Sugro karo Kubro. Sugro ku adike, Kubro Mbak Yuni misalnya. Duwe anak bareng. Jenis kelaminnya bareng. Piye? Duwe anak bareng, jenis kelaminnya bareng. Anggaplah misalnya anak lanang, iki lanang, iki lanang. Bareng. Biasanya anak kecil bayi kan wajahnya masih sama kan? Podo-podo putih misalnya, podo-podo gantengnya, anak kecil itu masih sama kan. Terus kemudian delalah sing anaknya yang kecil itu, yang Sugro, nek salah yang Sugro, itu anaknya dipangan karo kewan, dimakan oleh binatang buas. Terus kemudian tinggal anak satu kan, ya kan? Anak satu ini mestinya miliknya si Kubro. Tapi sama si Sugro itu dioyok. Dia mengaku-ngaku itu anaknya. Dan dia mengklaim ini anaknya, dan yang mati dimakan oleh binatang itu adalah anaknya yang Kubro. Sing ngakoni sapa? Sugro. Akhirnya kasus teng kampung itu dibawa ke Nabi Daud alaihissalam. Nabi Daud rajanya. Saat itu Nabi Sulaiman masih kecil. Urung dadi raja, gong dadi nabi. Umure 13 tahun. Umur piro, Kang? Nabi Sulaiman umure piro kapundhute? Lah, nek Cristiano Ronaldo umure piro? Ono kebangetan kan. Cristiano Ronaldo umure piro ngerti, tapi Nabi Sulaiman mati umur piro ora ngerti. Wah, wis kakek mangan telo kayak. Nabi Sulaiman ku umure kapundhut umur 53 tahun. Jeneng kan 53. Beliau jadi raja selama 40 tahun. Ini 13 tahun ini umur beliau mendekati ajalnya abahnya. Nabi Daud mau meninggal, tapi masih hidup. Dibawa kasus ini kepada Nabi Daud. Nabi Daud, ada apa ini misalnya seperti itu? Nabi, ini kita kan punya anak kembar. Ini anak ini milik saya. Yang dimakan hewan tuh anaknya mbak saya. Kata mbaknya, "Mboten, ini anak saya." Oyo-oyoan ini, paham nggak? Satu anak rebutan, si Kubro sama si Sugro. Akhirnya terus si Sugro ini dengan begitu cara ngerayu, pokoknya dia berhasil meyakinkan Nabi Daud bahwa anak ini adalah anaknya si Sugro. Akhirnya Nabi Daud jenenge wong alim, wong soleh, ahli ibadah, gak patut ngurus. Ya berarti keputusannya adalah ini berarti anaknya Sugro, misalnya seperti itu. Akhirnya dibawa karena keputusan dari raja, anak ini miliknya Sugro. Keluar dari istana, metu ke istana ketemu karo Nabi Sulaiman. Piye yo jadi misalnya no. Piye hasilnya masih kecil, 13 tahun. 13 tahun niku Kang, kowe 16 tahun ra hafal alfiyah, iki 13 tahun ngalim iki. Nabi Sulaiman cerdas. Bagaimana hasilnya? Abah saya ngomong apa? Saya yang menang. Saya yang menang karena kata Mbak Yuni, adik saya yang menang karena dia pintar ngomong bla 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 bla. Padahal ini anak saya asli. Kata saya Sugro, enggak, iya anak saya kok. Akhirnya ya wis, ayo kita ke Abah lagi. Akhirnya Nabi Sulaiman ngajak dua orang itu masuk ke istana lagi. Beliau bilang, "Bah, kayaknya perlu direvisi ini, Bah, undang-undangnya, Bah." Apa? Hasilnya kenapa kok direvisi? Karena ada yang aneh, Bah. Ya wis piye cara awakmu Man Sulaiman. Akhirnya Nabi Sulaiman enggak ngomong apa-apa, langsung ke kamar ngambil pedang. Sret. Langsung beliau bilang, "Ya wis, gini aja, karena ini anak-anak satu direbut oleh si Sugro sama si Kubro, biar adil anak tak bagi dua, tak potong pas petenge, weteng sikil kanggo sing Sugro, weteng ke atas miliknya si Kubro." Diangkat, "Bismillahirrahmanirrahim." Misalnya seperti itu, apa dipotong. Langsung si Kubro jerit, "Ya Allah Nabi Sulaiman, ampun lah, ampun disembelih. Aku ikhlas wis anakku kanggo Sugro gak apa-apa."
saya nggak tega anak saya pateni. Lah si Kubro jerit seperti itu. Lah si Sugro menang baik karena nggak merasa itu anak. Paham nggak? Cerdasnya Nabi Sulaiman. Dia pengen ngetes psikolognya, siapa yang merasa hatinya itu apa? Ada hubungan hati antara anak dengan ibunya. Ibunya nangis si Kubro. Ampun Nabi Sulaiman, tolong jangan dibunuh anak ini, bayi ini. Wes diserahkan ke Sugro, saya ikhlas, saya nggak akan komplain, saya nggak akan macam-macam. Akhirnya pedang dimasukkan lagi oleh Nabi Sulaiman. Kemudian Nabi Sulaiman bilang kepada Nabi Dawud, Abah, ini jelas 100% anak ini miliknya si Kubro, bukan Sugro. Berarti jawaban Abah salah apa? Keputusan Abah salah. Kenapa kok bisa bilang seperti itu, wahai Sulaiman? Dijelaskan. Ini anak, andai kata kok misalnya ini benar-benar milik si Sugro, maka si Kubro gak mungkin teriak-teriak. Paham? Karena hatinya seorang ibu melihat anak mau disiksa, gak akan tega. Apalagi sampai api disembelih, gak akan tega. Akhirnya dibenarkan, akhirnya Sugro ngakoni, akhirnya dihukum. Loh, cerdas apa? Cerdas Nabi Sulaiman. Contoh nomor 1. Contoh nomor 2. Biyen ning zamannya Nabi Daud, sebelum beliau meninggal, itu ada perempuan ayu. Wah, enak iki perempuan ayu. Sepokoknya perempuan ayu, fokus sama cawadun wayu, seksi, manis. Tapi sayang bento. Nah, gelem ora kowe? Kowe milih ndi, Kang? Elek, waras, wayu, gila. Milih mana kamu? Hah? Kalau saya milih sehat dan cantik. Ini ayu tapi bento. Jadi ora waras, tapi wayu. Akhirnya dilalah kersane Gusti Allah, ada 4 orang yang terpandang di Palestina merkosa bareng-bareng. Wah, jadi saiki nek ana wong diperkosa bareng-bareng kok aja kaget. Zaman Nabi Daud wis pernah perempuan 1 gila lagi diperkosa wong papat, diperkosa blek. Kemudian perempuan ini enggak terima, dia mengadukan kepada Nabi Daud. Dia bilang, Nabi Daud, saya habis diperkosa. Tapi dia orang gila, guyu-guyu. Nabi Daud masih menampakkan kegilaannya, memang gila. Siapa yang merkosa kamu? Orang 4. Ini fulan. Kemudian orang 4 itu walhasil dipanggil oleh Nabi Daud. Benar sampean ini memperkosa ini? Lah orang 4 ini udah kong kali kong. Orang 4 itu terus kong kali kong, dia bilang bareng-bareng, tidak. Terus siapa yang merkosa perempuan ini? Kami berempat pernah melihat kalau yang merkosa perempuan ini adalah anjing, katanya. Apa yang merkosa? Anjing, bukan kita. Saya juga bukan, teman saya bukan, ini bukan, tapi anjing. Tanya, gimana Mbak? Yang merkosa kamu katanya anjing? Bukan, 4 orang ini. Tapi karena di pengadilan kalah, menang wong papat sebagai saksi kalau dia merasa melihat bahwa perempuan itu diperkosa oleh anjing. Kemudian keluar dari pengadilan, ketemu Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman terima maneng. Akhirnya Nabi Sulaiman minta izin ke abahnya untuk merevisi hasil keputusan tadi. Dicek lagi. Lah akhirnya Nabi Sulaiman pinter. Lah itu Nabi Sulaiman. Dia pertama kali yang menemukan sidak. Jadi ada 4 orang yang dicurigai namanya ini. Akhirnya caranya Nabi Sulaiman gimana? Dipanggil satu-satu. Misalnya Jiro Lupat. Ini dipanggil, mene panggil di ruangan khusus. Teluk. Gimana? Siapa yang zina sama yang merkosa dia? Anjing Nabi Sulaiman. Oke, anjing. Anjingnya warnanya apa? Ya, tanya seperti Nabi Sulaiman. Dia bilang warnanya merah misalnya. Oh, merah yakin? Yakin. Kemudian anak orang ini disimpan dulu, enggak dikembalikan ke teman-temannya, disimpan ke kamar sebelah. Panggil lagi. Orang kedua, mlebu seret, panggil lagi. Bener? Kamu enggak merkosa? Enggak Nabi Sulaiman. Yang merkosa siapa? Anjing. Anjing warnanya apa? Dia karena enggak kong kali enggak tahu kan, enggak sadar dijebak oleh Nabi Sulaiman. Akhirnya dia ngomong warnanya kuning, karena salah warnanya kuning misalnya seperti itu. Oke, kuning ya, kuning. Ada yang nulis menurut si ini kuning, menurut si A merah misalnya. Ini masuk ke ruangan lagi yang lain. Enggak dikumpulkan. Kemudian yang C dipanggil. Kamu benar gimana? Anjing warna apa? Hitam. Yakin hitam. Yang terakhir ngomong apa? Warna putih. Kemudian setelah itu mereka 4 dikumpulkan di depan Nabi Daud. Sekarang kita tanya bareng-bareng, Mas, bagaimana? Siapa yang merkosa perempuan ini? Anjing. Oh anjing. Masa kamu melihat semuanya bareng-bareng? Saya melihat bareng-bareng dengan mata kepala saya sendiri semuanya. Kita melihat semuanya bareng-bareng. Nabi Sulaiman bilang,
Masa kamu orang 4 lihat bareng-bareng anjingnya berbeda-beda warnanya, siji merah, siji kuning, kamu ngomong ini. Akhirnya mereka terbongkar semuanya. Nek mereka bohong dan memang akhirnya mereka ngakoni mereka yang menzina perempuan itu membuktikan kecerdasan Nabi. Sekarang kan dipakai kan cara seperti ini oleh polisi-polisi. Ada kasus-kasus pasti polisi manggilnya satu diinterogasi. Sistem interogasi seperti ini itu merupakan barokah dari Nabi Sulaiman. Berarti Nabi Sulaiman ku ngalim apa ora? Ngalim. Nek wong ngalim karo wong ibadah iku mulyaan ndi? Mulyaan wong ngalim, jelas mulyaan wong ngalim. Makanya Apa jenenge? ada cerita di zaman Nabi Muhammad itu ada orang. Ana wong ngalim sare, ana wong ngalim turu. Wong ngalim turu lan ana wong bodoh salat. Iku nek cara ilmune setan, kemarin kita bahas kan setan itu adalah sifat kan, ilmu kamu berarti. Kalau menurut ilmu kamu yang mudah diganggu yang mana Kang? Yang sholat atau yang tidur? Mestinya yang tidur. Tapi delalah setan itu malah nggak berani ganggu yang tidur. Karena apa? Sing turu iki wong alim, malah dia malah ganggu yang sholat. Kenapa? Tiba sing sholat iku bodoh, yang tidur itu wong alim ku turune ibadah, turune wong alim iku medeni. Apa meneh nek melek, nek bangun malah setan nggak wani, turunnya aja setan nggak berani. Saiki seperti ini dibuat pedoman oleh santri-santri Al Hikmah. Oh nyong pinter wis kelas 6, akhirnya turatu kan. Coba anak kelas 1 mualimin dengan anak kelas 5, 6 mualimin turunnya akeh ndi? Jujur kalian. Bahkan yang lulus seperti ini jadi guru MTS bangkong sih ora subuh malahan. Berarti kan penyakit seperti itu. Nek mestine nek wong sing bener-bener alim iku turune wae dihormati karo setan, apa meneh meleke. Ada cerita menarik, apa enggak cerita nih? Ki ben ngerti nih, kualitasnya wong alim. Mane Sulaiman luweh mulya tinimbang abahe gara-gara Nabi Sulaiman duwe ilmu. Samping ilmu tentu sugih. Nabi Sulaiman itu, Nabi Sulaiman ada cerita. Zaman biyen iku ada orang. Ana wong bodoh tapi ahli ibadah. Satunya lagi ada orang alim punya ilmu tapi dia fasik. Saya ulang, ana wong bodoh tapi ahli sholat, ahli ibadah, ahli wiridan, ahli sholat, ahli poso, ahli segala-galanya. Tapi bodoh, nggak punya ilmu agama blas. Satunya lagi ahli ibadah, tapi jangan ditiru ya. Ini perumpamaan toh. Tapi ini memang kisah nyata. Jangan kamu tiru. Saya kali lagi jangan ditiru. Saya nggak ngongkon kamu niru. Saya nggak mau ngajak kamu maksiat. Ini ada orang alim, santri, tapi fasik. Mabuk, misalnya tukang gosop, misalnya seperti itu, mabuan, utang atau bayar, misalnya seperti itu. Tapi dia alim, tahu ilmu agama, tahu ilmu semuanya. Kemudian masyarakat rame, kira-kira mulia ndi? Mana yang lebih mulia? Apakah lebih mulia orang bodoh yang ahli ibadah, atau orang alim yang fasik? Kelompok pertama mau jelas wong ahli ibadah jelas lebih baik walaupun dia bodoh. Satunya lagi kelompok lain ngomong yora tetap pemuliaan yang alim walaupun fasik. Jadi dua kubu saling ngotot-ngototan. Sehingga yus gini aja, kita tes. Pendek kata akhirnya masyarakat pengen ngetes, nyuruh beberapa orang delegasi untuk ngetes 2 atau 3 orang. Yang dites pertama adalah orang yang ahli ibadah. Malam-malam ahli ibadah biasa, kan namanya ahli ibadah. Wong do turu ndek tangi, salat tahajud malam-malam. Pas salat, habis salat dia wiridan, habis wiridan orang yang sembunyi tadi, masyarakat tadi, 2 orang tadi, dia dari atas genteng ngomong, "Wahai hambaku yang saya cintai." Ini kisah nyata Kang, iki bener bedane wong goblok iku gak ana regane. Sing regane larang kok nek wong duwe ngilmu ki ben ngerti, ki ben yakin mondok iku. "Wahai hambaku yang aku cintai, mulai detik ini aku Tuhanmu telah menghalalkan segala-galanya buat kamu, dan aku bebaskan kamu untuk tidak beribadah. Cukuplah, aku sudah bangga engkau sembah sampai detik ini. Mulai besok kamu cuti pulang kampung." Misalnya seperti itu. Libur, ibadah libur. Ini dasar orang goblok kan?
Wong goblok gak tahu belajar tauhid, gak tahu belajar ilmu tasawuf, gak tahu belajar ilmu fikih. Domo seperti itu, kira-kira percaya nggak dia? Langsung merdeka semua. Wah, ngomong bunga kanca-kancane. Aku stop mandat ke Gusti Allah, untuk SMS ke pangeran. Aku mulai sesuk boleh zina, boleh nyolong, boleh mateni wong. Wah, sewenang. Akhirnya masyarakatnya, oh iya goblok, kemudian goblok dia apa-apanya goblok, nggak tahu ilmunya. Gantian. Kemudian besoknya masyarakat itu mau ngetes yang alim yang fasik itu. Delalah malam-malam itu si fasik itu lagi mabuk. Oh, mabuk-mabuklah tapi santri kok mabuk. Ini santri lagi teler dia, toweler dia, habis minum ciu apa? Minum ciu, teler dia. Pas teler dicoba lagi. Ada suara dari langit, dari atap. Wahai hambaku yang saya cintai, mulai detik ini kamu adalah hambaku yang saya cintai. Wahai hambaku, kenapa kamu kok tidak pernah punya rasa malu kepada saya? Saya ini Tuhanmu. Kenapa kamu berani maksiat di bumiku? Kenapa kamu berani maksiat di bawah langitku? Aku ini Tuhanmu. Aku sayang sama kamu, ngasih kamu nafas, ngasih kamu ini. Kenapa kamu mendura kayak aku? Kata suara tadi. Wong stres tadi, wong apa? Mabuk tadi. Mabuk tapi punya ilmu, dia alim punya ilmu, dia mikir, wah kurang ajar, mosok ono wong aku pangeran ngati ini, aku goblok apa aku duwe ilmu, elek-elek ini aku duwe ilmu, langsung dia ngambil watu, setan, sapa kowe, nek kepengen ngerti siapa Tuhan saya, kesini tak ajari kamu, aku walaupun pemabuk tapi ngerti siapa Tuhan saya, dia wingan watu seperti itu, dilempar batu, artinya apa? Akhirnya orang tadi lari, dia mikirin, oh berarti walaupun orang tadi mabuk tapi dia masih sadar punya ilmu. Dengan ilmunya tadi dia sadar kalau dia itu dibohongi. Aku ora percaya ke pangeran ora mungkin ngomong karo nyong, pangeran ora mungkin ngasih wahyu, pangeranku ora iso diawasi. Jadi sak bento-bentone wong duwe ilmu itu pasti masih ono man. Jadi apik endi wong duwe ilmu karo wong bodoh? Apik itu. Apa meneh nek duwe ilmu tur ora maksiat malah hebat koyok Nabi Sulaiman. Jadi Nabi Sulaiman itu nabi pinter tur sugih. Diceritakan kekayaan Nabi Sulaiman itu digunakan untuk membangun Baitul Maqdis, digunakan untuk Baitul Maqdis. Tapi setelah selesai Baitul Maqdisnya, setelah Nabi Sulaiman kapundhut, terus Baitul Maqdis diserang oleh Bukhtanasor dari Irak, dari Baghdad. Sampai hartanya Nabi Musa yang ada di bawahnya itu diambil semua, diboyong dari Palestina ke mana? Ke Irak. Terus dibalas oleh Allah. Allah mengirim satu hewan kecil yang masuk ke otaknya Bukhtanasor sehingga membunuh Bukhtanasor dengan menjijikkan. Mati itu menjijikkan karena badannya di dalam ini digerogoti oleh hewan kecil yang dikirim oleh Allah sebagai balasan orang yang menghancurkan, yang merusak Baitul Maqdis. Intinya Nabi Sulaiman itu nabi yang sugih, tapi walaupun beliau sugih, beliau niru abahnya, yaitu tidak pernah makan harta kerajaan. Dikenal oleh dalam kitab Ihya Ulumuddin, Imam Ghazali menerangkan kalau malam itu Nabi Sulaiman jagongannya karo wong miskin. Andai kata habis sholat misalnya di masjid kok ada orang-orang miskin lagi wudud ngarep masjid misalnya, beliau ikut duduk sambil ngomong al miskin yuzali suhul miskin, gampang-gampangnya apa? Orang miskin diawori lungguh wong miskin. Nabi Sulaiman tuh kayaknya nggak terbilang, tapi tidak pernah beliau makan harta dari kerajaan. Dia itu terkenal punya kerjaan, yaitu tukang gawe, meneruskan pekerjaan abahnya. Yaitu apa? Pekerjaan tukang pandai besi dan tukang gawe koyok piring kayak seperti itu. Beliau makan dari hasil itu. Makanya tidak salah kalau Kanjeng Nabi ngendika api-api panganan iku api-api kerjaan, api-api makanan adalah makanan yang seperti dimakan oleh Nabi Daud, yaitu Nabi Daud makan atas jerih payah tangannya padahal Nabi Daud raja, padahal Nabi Sulaiman adalah raja. Jadi kekayaannya mutlak semuanya digunakan untuk membangun Baitul Maqdis. Beliau meninggal umur 53 tahun. Kemudian saat beliau jadi raja, itu beliau saat meninggal dunia itu tidak ada yang tahu.
setan, iblis, setan apa jin yang bekerja untuk Nabi Sulaiman, tidak ada yang tahu kalau Nabi Sulaiman meninggal. Nabi Sulaiman itu kalau tiap harinya itu jagongan di depannya setan yang bekerja. Ada setan yang tukang ngambil perhiasan di laut. Ada setan yang tukang bangun bangunan. Itu Nabi Sulaiman berdiri di depan istana sambil bawa tongkatnya seperti itu. Jadi setan-setan bekerja karena dijagongi kalau Nabi Sulaiman. Enggak pernah dia itu kerjaannya karena Nabi Sulaiman. Sama dengan santri sekarang, gelem roan nek ditunggoni karo kiai. Enggak ada bedanya enggak? Ada bedanya enggak? Jin-jin itu adalah santrinya, Nabi Sulaiman itu kiai ini. Kowe iku gelem roan nek ditunggoni karo kiai ini. Sama dengan guru-guru yang ada di lembaga-lembaga. Ketok kiyang-kiyang nek ono kepala sekolah, tapi nek Gus Muslihan nek tindak iki ya sakarepe dhewe HP ya sakarepe dhewe. Itulah. Jadi kalau seperti itu ya kamu jangan kaget. Sebabnya apa? Wis zaman Nabi Sulaiman seperti itu sudah terjadi. Jin-jin kerja ditunggoni ke Nabi Sulaiman sampai beliau aja meninggal dunia dalam keadaan berdiri dan berpegangan karo tongkat. Bahkan di ahli sejarah mengatakan Nabi Sulaiman meninggal dunia itu udah 1 tahun. Ambruknya Nabi Sulaiman saat tongkatnya dimakan oleh rayap. Ada yang tanya, bagaimana tahu kok sampai setahun? Dijawab oleh ahli tafsir, ahli sejarah, bahwa saat itu keluarganya Nabi Sulaiman penasaran, ini mulai kapan nih Sulaiman meninggal dunia ini? Mulai kapan? Keluarganya ngecek. Akhirnya tongkat Nabi Sulaiman misalnya 2 meter misalnya. Itu mereka membuat tongkat yang persis kayak Nabi Sulaiman, kemudian mereka cari rayap yang sejumlah rayap itu disuruh makan, dihitung. Dibiarkan sampai berapa hari ini selesai. Tahu-tahu rayap ini mulai makan sampai habis itu pas 1 tahun. Makanya mereka sepakat Nabi Sulaiman meninggal nggak ketahuan selama 1 tahun. Lah Allah pengen menunjukkan seperti ini. Allah pengen menjelek-jelekan jin, pengen menghina sehina-hinanya jin yang menganggap dia tahu barang gaib. Setan kan mengklaim, jin mengklaim bahwa dia tahu barang gaib. Akhirnya diuji oleh Allah, diberi cobaan, diberi apa, tamparan oleh Allah berupa apa? Kapundute Nabi Sulaiman udah 1 tahun yang lalu berdiri terus, dia masih kerja terus jin-jin tadi. Kenapa masih kerja? Karena menganggap Nabi Sulaiman masih hidup berdiri seperti ini terus. Padahal Nabi Sulaiman yang udah dijabut nyawanya oleh malaikat Israel itu selama 1 tahun. Makanya andai kata jin tahu barang yang gaib, termasuk barang gaib adalah kematiannya Nabi Sulaiman, mustahil jin-jin itu mau kerja 1 tahun setelah meninggalnya Nabi Sulaiman. Kok masih kerja? Karena dia merasa Nabi Sulaiman masih hidup berdiri seperti ini terus. Akhirnya dia kerja selama 1 tahun. Ini semua menunjukkan tamparan untuk jin bahwa jin itu jelas-jelas tidak tahu barang yang samar, nggak tahu barang yang gaib. Yang tahu barang gaib hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini saiki ana dukun-dukun ngomong ngerti kaya jodohmu karo iki goroh. Aja dipercaya. Aja percaya nemen-nemen karo dukun. Jodohmu iki karo iki, engko tekone jam meneh iku kabeh diomongi karo jin. Jin iku tukang goroh. Jin itu tukang bohong. Jangan percaya sama mereka semuanya. Wong nek percaya karo dukun, percaya karo omongane jin, kamu sendiri yang akan rugi. Naudzubillah min dzalik. Ojo dipercaya omongan jin. Kemudian laqad kana li sabain fi maskanihim ayatun. Ini kita terangkan besok insyaallah. Semoga kita masih diberi kesempatan Allah untuk meneruskan besok. Insyaallah besok ini. Insyaallah. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.